Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba alterasaun dahuluk rejime renumeratóriu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Tuirmai akompaña reportajen kompletu husi Palásiu do Governu. Loron di'ak, husi Palásiu Governu, ha'u Sabina Sansa. Hakarak informa ba telespetadór sira katak ohin loron 5 fulan Outubru tinan 2022, Konsellu Ministru hala'o enkontru ne'ebé prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Tuirmai akompaña esplikasaun kompletu husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelius Manuel Leite Magalhães, liuhusi konferénsia imprensa. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelius Manuel Leite Magalhães, iha Palásiu do Governu, kinta-feira semana ne'e esplika projetu dekretu-lei ne'e aprezenta husi Ministru Defeza, Filomeno de Jesus Paixão, kona-ba alterasaun dahuluk rejime remuneratóriu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Liuhusi númeru 2/0, artigu 23, husi Dekretu-Lei númeru 34/2021, loron 22 fulan Dezembru, Estadu kompromete katak ba tinan 2023 atu aumenta pursentu 15 husi remunerasaun militár F-FDTL sira. Aprova proposta alterasaun dahuluk ba rejime remuneratóriu FALINTIL F-FDTL. Aprezenta husi Ministru das Finansas. Tuirmai, ohin Konsellu Ministru mós aprova dekretu-lei, ida ohin primeiru rejime remuneratóriu F-FDTL ne'e, ne'e dekretu-lei. Agora mós Konsellu Ministru, tuirmai Konsellu Ministru mós aprova alterasaun dahuluk ba iha Dekretu-Lei númeru 5/2015, kona-ba Estatutu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tuirmai Konsellu Ministru mós ohin. Aleinde ne'e, Governu mós aprova projetu Dekretu-Lei númeru 5/2015, loron 22 fulan Janeiru, kona-ba Estatutu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no Prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Paixão Bano. Ida-ne'e mak deklarasaun kompletu husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelius Manuel Leite Magalhães, iha oportunidade ne'e mós Konsellu Ministru hato'o parabéns ba profesores Timor laran tomak, ne'ebé mak halo knaar di'ak tebes iha mundu tomak. Husi Palásiu Governu, ha'u Sabina Sansa, ho ha'u-nia belun Marquita da Silva, hato'o reportajen.